O te whataro whātu i le paia o si o tātou tunu o le nei tai au. Mai o le nei o tātou iai le vaia solona lua o le tātou malanga o le nei tau sang fau lua whelus fulu lima. Ia wha malo le whatotoa i ngā ruenga o le nei aso. O paia whare malo, paia whare kāresia, ma paia whare atunu. O le anu nu watu whaatini o tausala, awa o Samoa, ua mai o na tofi. E le o toe pose lilo i le whaafafonga le atunu, i le mata upu e winga, i le whaasalalau whalau e tele ai, o molianga o le fionga i a lauli, le watea, pola teiva o fosi. I le aso whareile lo na tolu o Januari lua whelus fulu lima. Ma sa whapeo na tu ina atu, la u whaasalaunga mua i le lava aso. I le whautua ina o le mulimulita ia, o le whasinomanga le tū la whono. Ato ai ma awala o loo ai ai whatinonga uma whare tū la whono, o mata upu whape nei. O le aso whareile na te nei, aso sifulu o Januari lua whelus fulu lima, na tuina atu ai le whaasalaunga whalau e tele, ma ia te au nei o le pāle mia, i le whaamutaina o le tofinga o le minsta o whaatoanga ma whainga whaiva. Sa tau aweina i le fionga i ala auli, e afu atu i le tau le lima i le fiafi la valea. O le mata upu o lo AVCC, ma whaanenefu ai le maitau o le totele. Ona o whaamatalanga salatua i lunga o penga te whailangi e whapea, ua molia le fionga i ala uli, i le maliwai o tuu au manitino. E au o na whailoa manino, mo le si le fia ele atunu, ele ai ele o le nā. O le mata upu, ma le suenga o le maliu o tuu au manitino, o lo o matala pea, ma o lo o whaawau suenga o whaamatalanga uma, ele mtanga ruenga o leo leo. Peitai, o moli anga ua whaasanga i ala uli, mai lato e to lima na molia mua, e whaatatau i tua inga, e whanau mai, inei tau pulipulenga, e molia ai se tangata, e whaapea, na maliu ai tu au maritino, ma le whaia o whaamatalanga, e le peti ai le nofo file mu. O nei molianga, e au fia ai, mua, tau pule leanga, e whaaliliu ese, le whaamisinonga ami o tonu. Lua, tala pepelo, fatufua, i le whainga o whaamatalanga moli mau. Tolu, o le whaaso e sā, e whaonga ina ai ala tau whiso o ta inga wha eletoroni. Whaamtaranga se, ua mafu ai le whaaleanga ina o le taulelea o le ingoa o se tangata. Ma le lima, whai o whaamtaranga po o upu tau whaaleanga, ma le whaamoe e le peti ai le file mu. O le whangasorongo le neimta upu i le whaamisinonga, o se mapusanga lea, e sa ilia i ai le amiotonu. Ma o le whaamisinonga, na te iloiloina tutoa, mau uma, e fito i tonu i le neimta upu. Ato ai, ma se whaaiunga. Mai e tumau pēr le mau whaaritu la whono, e tau ave pēr le ami o tonu o le tangata, se i vanga nā ua whaamau ni alan solitu la whono. Ai peita. O awhianga o le mālo, i le whatu lai mai o molianga o le fionga i ala uli. E le mamai a te au nei o le pāle mia. Ai maise, i le tausisia o le anava o le whainga mālo o le fast, ina ia tausisia ma tau napo i le malu o le tūlafono.
I lo uanganga fitalai, whataitai o le malo. Sa o whautua ina le fionga I ala uli, ina ia whaamawai mai lona tuwhinga. Ma ele fau le tūlanga I whainga malo wha demokrasi. Mo I lātou o loo tau aveina, tuwhinga tau aloa o se malo, pe awhai ua iaini tūlanga e tilo fia ai, ma ua oi ai, le tausia o le amio sao, ma le tau le leia o le tuwhinga, ai mai se le kapeneta, ma le pule whatonu. E le fau I le fionga I ala uli, le filfilinga o le whamawai, o le aso lus fultolu au puso lua fes fulfitu. Sa tuina atu ai e la uli, lana whamawaianga mai le tuwhinga o le minstau whatoanga mwhainga whaiva. I le sa avea mapale mia I na vai tau, le sunga I atu la epa. Ina ua whatula I mai ni molianga, e whasanga I ateia, la uli lea. Peita, I le mata upule nei, e lei, talia ina la uli, lona whamawai, mai le tuwhinga minsta. Ma taunu ua I loa I lau whaiunga. E whaamuta lona tuwhinga e tusa ma le mata upu tos fultolu, pui pui tolu, pui pui e, o le whawai. I le afua mai o le nei mata upu, ua tula I mai eise vesili, I le whatuatua ina wa unei, o le pale mia, I le taitainga o le malo. Ua langa ai fina ngalo, o nisi o whaipule o le vaenga whai o le fast, o I latou o lo o langolango ina la uli. A o le whasinomanga, a le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa, I le tofia ina o minista o le kapeneta, o lo o aia ia le mata upu tolus fululua, pui pui lua, pui pui e, ma e iai lea I le palemia, ma e nao le palemia. I le turanga, sa whaataunu uai a mātou wheiloa inga, ma minista o le kapeneta I le aso ana nafi. E winga I le mata upu o le whatuatuaina o nei o le palemia, e minista o le kapeneta, atoa ma lou foi whaatuatuaina o minista o le kapeneta, e whaaua wai le ngā ruenga wha le kapeneta I lalo o lau taitainga. Ma I le whai uina o nei wheloa inga, ua taunu waila o whai unga e whaamuta, le tofinga o le fionga I Amuripola, Ana Rosa Ale Molioo, o le minsta o tinamata maitai, whaamuta le tofinga o le fionga I Aleota, Laki La Mositele, o le minsta o Pisinisi ala manuia Maleipa. Male whaamutaina o le tofinga o le fionga I Atoelupe, Pou Mulinuku o Nisemo. O le minsta o Sotainga ma whaamutananga teknolosi. Ma o le whaamutaina na amataloa ia lava I le aso ana nafi I le whai o le whaiunga ma whautua inai le au mamalu o le malo. E tau awe pea e le whainga malo le mau whātu la fono e le aise tasi e ilunga atu o le tu la fono. Ma e le avea to whinga tau aloa po nisi mafuanga e sui ai le ala o le tu la fono ato ai matau alumanga o ngā ruenga al whaamisinonga ini mata upu e moli ai se tasi o lo o ia o mia to whinga tau aloa o le malo. O le tatou tausisia o le ala o mea, male whaatonu folau o le tulafono. O le tatou aputiputina lava lea o pūlenga lelei, whaamanino ina o mata upu, male mawhai o na tali atu. O poutu ia, o so se whai ngā malo, e muli tai I le malu o le tulafono, ma whainga whaavae o lo whaatino ai ana ngā luenga. I le mai tau iai I le tutupu mai
o lui tau i upu whai o malo o sia tātou atunu. Ua ali ai a afianga o le pūlenga whaatonu, o le whaamasinonga, le pālemeni. Ato ai ma i tūtino e whaalangolango i ai le malo i le whaatino ina, ma le whaamamaluina o le tūlafono, e pei o le matanga aluenga o leo leo. Ua iei se vainga, ua fetosoa ina i tū mawai o le tawhatolu i le pule whaapolokiki, ai maise ini whainga whaala atua. Ai ua tau au ina whaatua tua nai le pule a le tūlafono. O vala whainga tā ia, ma a whai e le ngā lulue whatasi, tai o le tunu, mai tūtino uma o le malo, e tau la mua i le usuta ia o le tūlafono, ma ala o lo whatino ai, o na masofa le o le wha, ma whanau mai ai lu i tau o ngaunga, sa whea ngai, ma o lo whea ngai pea, ma le tātou malo tūtou tasi. O le feita ngai, ma le loto tau i masui, o ni winga ua lanu ai a tātou upwhai. E whapea fo i se vainga i le awhia o le awhenga luenga le malo i whete na inga, ma le whetosoa inga o le pule i le pule whaporkiki. Ma tau au ai ina nunu le to au. I le whatino ino ngā luenga, mō le tautua ina o si o tātou atunu. O vaenga whaupwhai, o se fola e mawhai ai o na whaangai oi whainga malo. E tūla i mai ai e tautua le atunu. Ai le a vea whainga vaenga whaupwhai. E taitai whai a matau ai le au whainga luenga, mai le whatino ina o ala tau ngā luenga. E tusa ma le whasino manga o tūlafono, ma whainga whaavae ale malo. O le ala lea, e whesuia i ai taitai e whiriwhiri mai e le tunuu, mai le taimi. Ato ai ma vaenga whaupwhai e taitai e le malo, ai tū maupea le au whainga luenga le malo, e whaawau le ngā luenga au auna mō le tunuu. Ia, le au whainga luenga ai ale malo, ia whaawau pea le ngā luenga, ma ia mapo le tātou tautua mō si o tātou atunu. Mana tua. O la tātou tautonga i lumo le atua, tātou te tautua ma le whaamaoni, e ala i le whasino manga le tūlafono, ma whainga whaavai al malo. Ai siri on tātou sa ili le atua, ia e vaatele i ai a tātou whaatinonga uma. O ani pe whea, e tūlai mai o mau ese, i whina ngalo o whaipule. O loo iei lava ma tāwhai oi tau ave, whaali tūlafono. Ma ala o mea i tofi e a awhia ai. E whaatau nuu ai ni whaiunga. O nisi o ia whaiunga, lea ua maea ona o whaia, e pei ona oto atu i lunga. O le whatuatuaina, pole le whatuatuaina o lautaitainga whapalemia, e fili ia i le palemene o Samoa. E le whaia e le vaenga whai. E iei fo ia inga whale whawai, ma ala o mea o le nala sanga. Ma ua o nofo sauni iai e whai iluma mea o le mauta fono o Samoa. Ia, maua pea le tovai, le ono sai ma le whaparepale. O le tō whasa ili, ma le whautanga, i taitai whiriwhili o le atunu. E tātia mai iai taunu unga o le nei matau. O le tatalo, ia whaaloloa mai pea awalofa o le atua i lunga o Samoa. Ma a mailo na tofi le mu, ma le manino, e foe ai le tātou sāwhalau. Ia manuia lau tāpua inga Samoa, soifua.
Amen.